Halo sobat rumah subsidi, balik lagi di YouTube channel saya. Dan pada video kali ini, saya akan merangkum beberapa rumah subsidi di daerah Cilengsi yang toiletnya sudah ada di belakang. Ya, teman-teman, nanti saya akan kasih tahu rumah-rumah subsidi yang toiletnya sudah di belakang di daerah Cilengsi. Ya, semoga video ini... Bisa buat rekomendasi teman-teman yang lagi cari rumah subsidi yang toiletnya sudah di belakang, ya. Teman-teman, jadi nggak perlu lagi ngeluarin biaya lebih untuk memindahkan kamar mandi ke belakang atau merenovasi, ya. Teman-teman, di daerah Cilengsi udah ada beberapa rumah-rumah subsidi yang toiletnya itu sudah di belakang, jadi tonton terus videonya sampai akhir. Semoga video ini bisa membantu teman-teman yang lagi cari rumah subsidi di daerah Cilengsi ya teman-teman Nanti saya akan kasih tahu beberapa rumah yang recommended yang toiletnya sudah di belakang ya teman-teman Karena untuk memindahkan toilet ke belakang itu biayanya nggak kecil ya teman-teman Biaya untuk memindahkan toilet ke belakang rumah subsidi itu biayanya cukup memakan biaya yang sangat besar teman-teman lumayan e, untuk pengeluaran biaya memindahkan toilet teman-teman 5-10 juta mungkin teman-teman harus keluarkan lagi untuk memindahkan toilet dan merapikan bagian belakang rumah subsidi ya teman-teman jadi buat teman-teman yang lagi cari rumah subsidi kalau bisa cari rumah subsidi itu yang ya nggak perlu harus mengeluarkan biaya ekstra lagi untuk merapikan bagian belakang ataupun Memindahkan toilet ke belakang, karena di beberapa rumah-rumah subsidi sudah ada toilet yang di belakang. Jadi, teman-teman tinggal finishing-finishing aja, bahkan sudah ada yang free tembok belakang, ya teman-teman. Jadi, teman-teman tinggal ya finishing sedikit dan tidak mengeluarkan biaya yang cukup banyak. Oke, semoga video ini bisa jadi buat referensi teman-teman semua yang lagi cari-cari rumah subsidi khususnya di daerah Cilengsi atau pinggiran Jakarta Timur Cibubur ya teman-teman oke okay. tapi seperti biasa sebelum nonton videonya jangan lupa di subscribe dan bagikan video ini oke okay, kalau sudah kita langsung aja ke videonya number one Pondok Permata Cilengsi, nah ini salah satu rumah subsidi yang ada di daerah Cilengsi, yang toiletnya sudah ada di belakang ya teman-teman. Di sini juga sudah free tembok belakang. Dan untuk lingkungan di area sekitar perumahan Pondok Permata Cilengsi ini sangat sejuk dan asri ya teman-teman. Karena ada danau dan uh, view pegunungan. Ya nanti kalau teman-teman baru masuk dari gerbangnya Nanti teman-teman ngelewatin danau Dan danau nya itu ada di paling depan Nah kalau misalkan teman-teman masuk ke dalam itu Disuguhkan dengan pemandangan danau dan gunung yang cantik ya teman-teman Untuk DP di perumahan Pondok Permata Celengsi sini 3.500 ya teman-teman Sudah all in Ini salah satu rumah recommended yang ada di daerah Cilengsi dan lokasinya juga strategis di pinggir jalan raya Bojong Kelapa Nunggal ya, teman-teman. Ini -teman. toiletnya sudah di belakang dan sudah ada tembok belakang. Number 2. Ya, selanjutnya ada perumahan Permata Puri Harmoni 2 Cilengsi ya, teman-teman. Untuk lokasinya, ini juga di pinggir jalan. Sudah ramai, teman-teman. Sudah ada Alfamart dan orang-orang jualan di depan gerbang perumahannya, teman-teman. Ya, nah, ini untuk area gerbang perumahannya sudah sangat ramai. Sudah ada Indomaret dan Alfa, ya, teman-teman. Nih, di sebelah kanan ada Indomaret. untuk permata puri harmoni 2 ini sudah ramai penghuninya teman-teman ya dan lagi ada pembangunan di tahap selanjutnya di bagian belakang dan ini untuk rumahnya seperti ini hampir sama dengan pondok permata cilengsi ya teman-teman untuk desainnya juga hampir sama dua kamar tidur dan satu kamar mandi ya teman-teman nah ini untuk toiletnya sudah di belakang ya teman-teman sudah di belakang di pojok ukuran juga nggak terlalu besar ya hampir sama dengan pondok permata celengsi yang pertama ya teman-teman sudah ada tembok belakang dan teman-teman tinggal sedikit merapikan belakang menutup area belakang ya teman-teman nggak -teman. perlu banyak mengeluarkan biaya lagi karena ini sudah puri tembok belakang dan toiletnya sudah di belakang. Untuk DP di perumahan Permata Puri Harmoni 2 ini 6,5 jutaan ya, teman-teman. Nah, buat teman-teman yang lagi cari rumah subsidi yang toiletnya di belakang yang ada di daerah Cilengsi, ini termasuk yang rekomen ya, teman-teman. Nah, untuk bagian dalamnya juga hampir sama dengan perumahan Pondok Permata Cilengsi yang pertama ya teman-teman ini hampir sama karena mereka juga satu grup ya teman-teman. Kurang lebih hampir sama bangunannya, toiletnya juga sudah di belakang. Number 3. Yang ketiga ada Puri Situsari ya teman-teman ini salah satu rumah subsidi yang toiletnya juga sudah ada di belakang dan untuk lokasinya juga nggak terlalu jauh dari permata puri harmoni 2 untuk spesifikasinya hampir sama dua kamar tidur satu kamar mandi dan kamar mandinya sudah ada di belakang dan untuk di puri situsari untuk semua kusennya sudah pakai aluminium ya, teman-teman. Ini toiletnya sudah di belakang ya, teman-teman. Di belakang kamar di pojok. Dan bedanya di perumahan Puri Situsari ini, atasnya itu sudah di ductoren ya, teman-teman. Untuk yang Pondok Permata dan Permata Puri Harmoni 2 itu belum didak dan di sini di perumahan Puri Situsari atas toiletnya itu sudah didak jadi teman-teman bisa buat naruh ya teman-teman gak perlu ngedak lagi tinggal ditaruhin toren yang sudah didak ya kalau yang sebelumnya itu masih Kenteng kalau di sini sudah didak jadi nggak perlu ngedak lagi dan lebih menghemat budget ya teman-teman tinggal merapihkan bagian belakang ditutup dan Ya, kalau mau dibuat dapur juga bisa. Untuk DP-nya sekitar 5 jutaan ya, teman-teman. 5 juta all in dan di sini sudah ramai di perumahan Puri Sitsusari 2 ini sudah ramai yang menghuni ya, teman-teman. Number 4. Selanjutnya ada Puri Harmoni 10 Cilengsi ya, teman-teman. Ini salah satu rumah subsidi yang toiletnya juga sudah ada di belakang. Dan untuk lokasinya ini di pinggir jalan utama ya, teman-teman, di pinggir jalan utama, Jalan Raya Bojong Kelapa Nunggal. Dan untuk area sekitar di perumahan Puri Harmoni 10 ini sudah banyak penghuninya teman-teman sudah ramai sudah banyak yang menghuni di perumahan Puri Harmoni 10 ya teman-teman ini untuk akses jalan menuju ke dalam perumahannya untuk spesifikasi bangunannya sama dengan Pondok Permata dan Permata Puri Harmoni 2 ya teman-teman karena mereka juga masih dalam satu grup ini salah satu rekomendasi juga untuk yang cari rumah subsidi yang toiletnya di belakang, ya teman-teman. Sudah ada free tembok belakang juga. Dan untuk kusennya sudah pakai aluminium, tapi hanya di bagian kusen depannya saja. Kusen pintu dan kusen jendela depan, ya teman-teman, untuk yang di dalamnya masih pakai kayu. Oke, ini sama persis, ya teman-teman, dengan pondok permata dan mutiara puri harmoni 2 number 5 Untuk selanjutnya ada Puri Asri 3 Celengsi Jonggol ya teman-teman. Ini salah satu ru rumah subsidi yang toiletnya juga sudah di belakang ya teman-teman dan Puri Asri 3 Jonggol ini sudah double dinding. Nah, ini untuk Area belakang, sisa tanah belakang, dan toiletnya juga sudah ada di belakang, ya teman-teman. Sangat recommended buat teman-teman yang lagi cari rumah subsidi di daerah Cilengsi. Tapi ini lokasinya agak ke arah Jonggol, ya teman-teman. Setelah Citra Indah, masuknya sih di daerah Jonggol. Oke, sekian dulu video dari saya. Semoga bermanfaat, dan video ini bisa jadi buat rekomendasi teman-teman yang lagi cari rumah subsidi yang toiletnya sudah ada di belakangnya. Teman-teman, sekian dulu. Sampai bertemu di video selanjutnya.